Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef temlilit i d-yellan iḍelli di Lezzayer Tamaneɣt, di Ɛin Benyan, anda tettheggi terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel stage-ines wis sin, dinna di yiwen uɣerbaz ɛlayen n l'hôtellerie akked la restauration i s-qqaren. Donc, tella-d temlilit gar Ben Cixa akked Boualia akked Babacar Sarr. D wikini i d-xeyyren bac ad hedren d ineɣmasen di yiwet la conférence de presse i d-yellan dinna ilmend n stage-akini. Ass-akini yeffeɣ-d kra n wawal ɣef wayen i d-wwin, ɣef wayakini nniɣ-as ad wen-id-qeddmeɣ l'essentiel n wayen d-nnan di la conférence de presse-akini. Ad d-nezwir, bien sûr, s Ben Cixa. Ben Cixa i d-yennan belli tarbaɛt n la JSK atan ça va, tleḥḥu, ur llan ara les blessés. Yenna-d diɣenni, surtout, belli mazal ad d-rnun, ad d-awin amyurar aneggaru, ad xedmen le mercato. D acu ur d-yenni ara d acu le poste, anwa i vizin, i ciblin, ad t-id-awin, ur t-id-yenni ara. Yenna-d kan amyurar aneggaru ara d-awin ɣer la JSK. Mbeɛd imi d-wwin tura officiellement 10 imyuraren. Akken teẓram, newwi-awen-ten-id plusieurs fois, ma tebɣam mbeɛd ad ten-id-nesmekti. Donc, Ben Cixa yenna-d, nekkni, nous, à la JSK, on ne craint aucune équipe, donc ur ugaden ara. Yenna-d l'essentiel, le stage-akini ulac les blessés. Yenna-d, bien sûr, ad nḥedder tura, umbeɛd ad d-yili stage nniḍen ara d-yilin, ɛla ḥsab di leǧwab i d-yefka, belli ad d-yili stage-akini di la Turquie. Donc, akka wen-id-nniɣ, il nous reste un poste à renforcer et le recrutement sera clos. Akka i t-id-yenna Ben Cixa, yenna-d belli imḍebbren n la JSK akken ssnen le football, ɛawnen-t di leqdic-ines indirectement, donc, ɣef wayakini. Donc, hata d acu i d-yenna, on est la JSK et nous ne sommes pas des manchots, on ne craint aucune équipe. Wakini, donc, d Ben Cixa i d-yewwin awal-akini. Di tama-s, Boualia, akken teẓram, xeyyren sin imyuraren bac ad d-awin awal, yenna-d d lweqt n la JSK bac ad d-tuɣal ɣer wemkan-is, voilà, Boualia, donc, i d-yennan ayakini. Di tama-s, amyurar ajdid i d-tewwi la JSK, yessemɣer mliḥ aɛebbuḍ-is, yenna-yak, mon objectif, c'est le doublé. Voilà, donc Babacar Sarr, c'est le doublé ara tawi, inchallah, la JSK, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Yenna-d, nekk, je suis polyvalent deg umkan-agi, le milieu. Yenna-d, ad xedmeɣ lmeǧhud-iw bac la JSK ad tuɣal ɣer umkan-is, u iruḥ-d la JSK, axaṭer d yiwet n terbaɛt yesɛan, mucaɛen en Afrique, u diɣenni, en plus de ça, yufa-d les moyens d lɛali-ten, les moyens i tesɛa bac ad tqabel le championnat akked les compétitions. Voilà d acu i t-yeǧǧan ixeyyer, iruḥ-d ɣer la JSK. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Balak kan ma tebɣam ad d-smektiɣ anwa d imyuraren i d-tewwi la JSK, encore une fois. Tewwi-d la JSK, tewwi-d Gaya Merbaḥ, d amezwaru i d-recruti. Sin ɣer-s, tewwi-d Mohamed Amin Madani, i tettwalim akka dagini. Sin ɣer-s, tewwi-d Lamri Aymen Abdelaziz, d ailier gauche. Sin ɣer-s, tewwi-d Kanouté Sadio, mais c'est un milieu central, i tettwalim akka dagini. Sin ɣer-s, tewwi-d Mohamed Rida Hamidi, d un arrière droit, donc, voilà, i d-tewwi la JSK. Wis setta, Idir Muxeddem, Idir Muqeddem, défenseur central, i tettwalim akka dagini. Sin ɣer-s Lunasa Aɛjut, c'est un avant-centre, i tettwalim akka dagini, 22 iseggasen di leɛmer-is, meẓẓi. Sin ɣer-s d Babacar Sarr, akka i d-yewwin awal première fois zdat la presse, 27 iseggasen di leɛmer-is, c'est un milieu offensif. Voilà. Sin ɣer-s wwin-d Cikal Afari Ḥaǧi, i tettwalim akka dagini, 21 iseggasen di leɛmer-is, qqaren d lɛali-t, c'est la meilleure, hein, akka qqaren s taɛrabt, ṣṣafaqa lɛali i texdem la JSK. Ncallah ad d-ibin yelha. Donc, voilà. Aneggaru i d-annoncer la JSK, bien sûr, wi d-annoncer la JSK, aneggaru akk i d-annoncer, anda yeqqel, ay, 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 anda yeqqel, anda yeqqel, d wakini. Voilà, Walter Boualia, c'est un avant-centre, 29 iseggasen di leɛmer-is, normalement d lɛali-t ula d wakini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di ṣṣbeḥit-akini, kan akka rapidement i d-heggaɣ la revue de presse-akini. Ncallah teɛjeb-awen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad d-smektaɣ kan diɣenni un message personnel codé i win i ɣ-d-iceyyɛen lamana, un don. Tanemmirt-ik, tanemmirt i le don-agi i ɣ-d-tefkiḍ, lemɛawna-agi i ɣ-iɛiwnen bac ad nexdem kra n ttawilat bac ad nkemmel leqdic-nneɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, di les pages spéciales ara d-nsawi ar zdat ma yebɣa Rebbi, ar tufat.